wewe chala bufumba chisekeji bwa kwanzambi bumuji yo women bakupenda fumwa gitongo wewe ngalandenga akumuna bakumuna kujikambala kachibanga kukana bakumuna kujisajibenwa wewe bakumuna kujikabuta malembelele wewe bakumuna kujijinai sayir bakumuna kujikabaya katenda mwana katenda shandi kaka ina chilinji wewe bakumuna kujikalamba mwananga na waka kujikani paswa muchandao ukajile wimanyina mwana wajitunga jetubani kapachibakalengo abadu bato wewe chala mwana wewe upende chisekeji wao chisekeji wewe umujamu bakwanga tikuje mpumbu ni jishina wabo ujo yawo wewe bakwanga tini bafu boss bakwanga muju wendamu mundu mobwe bwakene lufula kafu tetobelo mangwe bakafu lufula masanju yuwangole nempesa mobilamba wewe chala mwana ujuvende chisekeji wana bukalenge bumbo kujinzambi chito muchama mwe chimata mashi eyo batu eyo chala mwana wewa wanyika kuboleshi chala kachete tubatu lele tumvoni ba president batuko katutubanyi kumone bu president bu bwa chisekeji bu busangishe buto nishe mwana wakwa mushange ndandonda bwa kuyemu kwenda kutangile malwa IDPS wewe wanyika kuboleshi uyani muju ya munyufa wewe chitalucheba nyichi kila njinje bachibanjela kujibanja mama o tale yekuna ndoki kamulaso kalala teni kujimbwa teni mpukumu mukalala kakale sompete kimala bakupotela chilombo wewe ujima kumana shina mwaro uji chilombo mulele wewe ujimena wakulezi kubantwani babala bakazi benda kubale ndikawe waka kena muponkazi ka maja katika talule tubelu kanyika tubelu kumaki kenda butaka ujusikupotela nganyi kawa winjila tozana yote na suka wewe ulo angate bisaka bebe uyine kabila mu Rwanda ulonde oliva kuteka nikano nabanyane nende kabila ikalukwanga kabone Chalo tutu kwambila nukweo bukalenge bwa nzambi mufile bukalenge bwana mwana wa mwene Kongo yonso apete jitalala kabone bukalenge bwikala bwana ebu nguluba ebu mukongo to bukalenge bwa mwana ujibateka bukalenge bwa mwenzi bwana atusangisha kajile wewe ujusikima ine bukalenge kayanda keba kayanda ke jinkwambila bwane mulumo uji nene buteka mashala mulumo webani ujile mkati muziki nane bana banayi Mario kababio mabyangu masanju wandi umujisha wa ujufulufulubi wa umboni kula kapanshi wa mfo imbu kwenza masanju amen wewe chala bufumba chisekeji bwa kwanzambi bumuji yo women bakupenda fumwa gitongo wewe ngalandenga akumuna bakumuna kujikambala kachibanga kukana bakumuna kujisajibenwa wewe bakumuna kujikabuta malembelele wewe bakumuna kujijinai sayir bakumuna kujikabaya katenda mwana katenda shandi kaka ina chilinji wewe bakumuna kujikalamba mwananga na waka kujikani paswa muchandao ukajile wimanyina mwana wajitunga jetubani kapachibakalengo abadu bato wewe chala mwana wewe upende chisekeji wao chisekeji wewe umujamu bakwanga tikuje mpumbu ni jishina wabo ujo yawo wewe bakwanga tini bafu boss bakwanga muju wendamu mundu mobwe bwakene lufula kafu tetobelo mangwe bakafu lufula masanju yuwangole nempesa mobilamba wewe chala mwana ujuvende chisekeji wana bukalenge bumbo kujinzambi chito muchama mwe chimata mashi eyo batu eyo chala mwana wewa wanyika kuboleshi chala kachete tubatu lele tumvoni ba president batuko katutubanyi kumone bu president bu bwa chisekeji bu busangishe buto nishe mwana wakwa mushange ndandonda bwa kuyemu kwenda kutangile malwa IDPS wewe wanyika kuboleshi uyani muju ya munyufa wewe chitalucheba nyichi kila njinje bachibanjela kujibanja
mama o tala ye kuna ndoki kamulaso kalala teni kujimbwa teni mpukumu mukalala kakale sompete kimala bakupotela chilombo wewe ujima kumena shina mwaro uji chilombo mulele wewe ujimena wakulezi kubantwani babala bakazi benda kubale ndikawe waka kena mponkazi kamaja katika talule tubelu kanika tubelu kenda butaka ujusikupotela nganyi kawa winjila tozana yote na suka wewe ulo angate bisaka bebe uyine kabila mu Rwanda ulonde oliva akuteka nikano nabanyane nende kabila ikalukwanga kabone Chalo tutu kwambila nunkweo bukalenge bumbukalenge bwanzambi nzambi mufile bukalenge bubwane mwana wa mwene Kongo yonso apete jitalala kabone bukalenge bwikala bwano ebunguluba emukongoto mbukalenge bwa mwana ujibateka mbukalenge bwa mwenzi bwana tusangisha kajilelo wewe ujusikima ine bukalenge kayanda keba kayanda ke jinkwambila bwane mulumo uti nenda buteka mashala mulumo webani uti mkati muziki tani bana banayi Mario kababiyo mabyangu masanji wandi umujisha wa ujufulufulubi wa umboni kula kapanshi wa mfo imbu ikwenza masanji amen wewe chala bufumba chisekeji bwa kwanzambi bumuji yo women bakupenda fumwa jitongo wewe ngalandenga akumuna bakumuna kujikambala kachibanga kukana bakumuna kujisajibenwa wewe bakumuna kujikabuta malembelele wewe bakumuna kujinai sayir bakumuna kujikabaya katenda mwana katenda shandi kaka ino chibinji wewe bakumuna kujikalamba mwananga na waka kujikani paswa muchandao ukadile women ina mwana wajitunga jetubani kapachi bakalengwa abadu bato wewe chala mwana wewe upende chisekeji wewe umujamu bakwanga tikuje mpumbu nijishina wabu ujo yawu wewe bakwanga tini bafu bosi bakwanga muju wendamu mundu mbwe bwake nene lufula kafu tete blo mangwe bakafu lufula amasanju uyongole nempesa mubilamu wewe chala mwana ujupende chisekeji wana bukalenge bumbo kujinzambi chito muchama mwe chimata mashiki eyo batu Chala mwana wewa wanyika kuboleshi chala kachete tubatu lele tumvoni ba president batuko katutumanyi kumone bu president bu bwa chisekeji budu busangishe buto nishe mwana wakwa musha ngenda ndonda bwa kuyemu kwenda kutangile malwa IDPS wewe wanyika kuboleshi uyani muju ya munyufa wewe chitalu cheba nyichi kila njinje bachibanjela kujibanja mama o tala ye kuna ndoki kamulaso kalala teni kujimbwa teni mpukumu mukalala kakale sompete kimala bakupotela chilombo wewe ujima kumena shina mwaro uji chilombo mulele wewe ujimena wakulezi kubantwani babala bakazi benda kubale ndikawe waka kena mponkazi kamaja katika talule tubelu kanika tubelu kenda butaka ujusikupotela nganyi kawa winjila tozana yote na suka wewe ulo angate bisaka bebe uyine kabila mu Rwanda ulonde oliva akuteka nikano nabanyane nende kabila ikalukwanga kabone Chalo tutu kwambila nunkweo bukalenge bumbukalenge bwanzambi nzambi mufile bukalenge bubwane mwana wa mwene Kongo yonso apete jitalala kabone bukalenge bwikala bwano ebunguluba emukongoto mbukalenge bwa mwana ujibateka mbukalenge bwa mwenzi bwana tusangisha kajilelo wewe ujusikima ine bukalenge kayanda keba kayanda ke jinkwambila bwane mulumo uti nenda buteka mashala mulumo webani uti mkati muziki tani bana banayi Mario kababiyo mabyangu masanji wandi umujisha wa ujufulufulubi wa umboni kula kapanshi wa mfo imbu ikwenza masanji amen
chala bufumba chisekeji bwa kwa nzambi bumuji yo women bakupenda fumwa jitongo wewa ngalandenga akumuna bakumuna kutikambala kachibanga kukana bakumuna kujinsajibenwa wewe bakumuna kutikabuta malembelele wewe bakumuna kujinayi sayir bakumuna kutikabaya katenda mwana katenda nshanje kaka ino chilinji wewe bakumuna kutikalamba mwananga na waka kujikani pasu wa muchandao ukajile ruima nina mwana wajitunga jetubani kapechi bukalengwa abadu bato wewe chala mwana wewe upende chisekeji wewe umujamu bakwangati kuji mpumbu ni jishina wabujo yawu wewe bakwangati ni bafu bosi bakwangati muju wendamu mundu mbwe bwakene dufula kafu tetobelo mangwe bakafu dufula masanju yuwangole ni mpesa mubilamba wewe uchala mwana ujupende chisekeji wana bukalenge bumbo kujinzambi chito muchama mwe chimata mashi eyo batu eyo chala mwana wewa wanyika kuboleshi chala kachete tubatu lele tumvoni ba president batuko ka tutumanyi kumone bu president bu bwa chisekeji budu busangishe buto nishe mwana wakwa mushange ndandonda bwa kuyemu kwenda kutangila malwa IDPS wewe wanyika kuboleshi uyani mudu ya munyufa wewe chitalucheba nyichi kila njinje bachibanjela kujibanja mama o tale yekuna ndoki kamulaso kalala teni kujimbwa teni mpukumu mukalala kakale sompete kimala bakupotela chilombo wewe ujima kumana shina mwaro uji chilombo mulenga wewe ujimena wakulezi kubantu anyi babala bakazi benda bakubale ndika wewe waka kena muponkazi ka maja katika talule tubelu kanyika tubelu kumaki kenda butaka ujusikupotela nganyi kawa winjila tozana yote na suka wewe ulo angate bisaka bebe uyine kabila mu Rwanda ulonde oliva akuteka nikando nabanyane nende kabila ikalukwanga kabone Chala tutukwambila nukweo bukalenge bwa nzambi mufile bukalenge bubwane mwana wa mwene Kongo yonso apete jitalala kabone bukalenge bwikala bwano ebu nguluba ebu mukongo to bukalenge bwa mwana ujibateka bukalenge bwa mwenzi bwana atusangisha kajile lwe ujusikima ine bukalenge kayanda ke jinkwambila bwane mulumo wuti nene buteka mashala mulumo webani wajina mkati muziki tani bana banayi Mario kababioma byangu masanju wandi umujisha wa ujufulufulubi wa umboni kula kapanshi wa mfo imbu kwenza masanju amen wewe chala bufumba chisekeji bwa kwa nzambi bumuji yo women bakupenda fumwa jitongo wewe ngalandenga akumuna bakumuna kutikambala kachibanga kukana bakumuna kujinsajibenwa wewe bakumuna kutikabuta malembelele wewe bakumuna kujinayi sayir bakumuna kutikabaya katenda mwana katenda nshanje kaka ino chilinji wewe bakumuna kutikalamba mwananga na waka kujikani pasu wa muchandao ukajile ruima nina mwana wajitunga jetubani kapechi bukalengwa abadu bato wewe chala mwana wewe upende chisekeji wewe umujamu bakwangati kuji mpumbu ni jishina wabujo yawu wewe bakwangati ni bafu bosi bakwangati muju wendamu mundu mbwe bwakene dufula kafu tetobelo mangwe bakafu dufula masanju yuwangole ni mpesa mubilamba wewe uchala mwana ujupende chisekeji wana bukalenge bumbo kujinzambi chito muchama mwe chimata mashi eyo batu eyo chala mwana wewa wanyika kuboleshi chala kachete tubatu lele tumvoni ba president batuko ka tutumanyi kumone bu president bu bwa chisekeji budu busangishe buto nishe mwana wakwa mushange ndandonda bwa kuyemu kwenda kutangila malwa IDPS wewe wanyika kuboleshi uyani mudu ya munyufa wewe chitalucheba nyichi kila njinje bachibanjela kujibanja
mama o tala ye kuna ndoki kamulaso kalala teni kujimbwa teni mpukumu mukalala kaka de son pété kimala kwa kupotela chilombo wewe ujimakumana shina mwaru uji chilombo mulenga wewe ujimena wakulezi kubantwani babala bakazi benda kubale nikawe waka kena mponka zika maja katika talule tubelu kanyika tubelu kenda butaka udusikopotela nganyi kawa winjila tozana yote na suka wewe ulo angate bisaka bebe uyine kabila mu Rwanda ulonde oliva akuteka nikano nabanyane nende kabila ikalu kwangata kabone Chalo tutukwambila nunkweo bukalenge bumbukalenge bwa nzambi mufile bukalenge bubwani mwana wa mwene Kongo yonso apete jitalala kabone bukalenge bwekala bwano ebunguluba mukongoto mbukalenge bwa mwana ujibateka mbukalenge bwa mwenzi bwana tusangisha kajilelo wewe ujusikima ine bukalenge kayanda ke Jinkwambila bwane mulumo uti nenda buteka mashala mulumo webanyi uti mkati muziki tani bana banayi Mario kababyo mabyangu masanji wandi umujisha wa ujufulufulubi wa umboni kula kapanshi wa mfo imbu kwenza masanji amen wewe chala bufumba chisekeji bwa kwanzambi bumuji yo women bakupenda fumwa jitonga wewe ngalandenga akumuna bakumuna kujikambala kachibanga kukana bakumuna kujisajibenwa wewe bakumuna kujikabuta malembelele wewe bakumuna kujinai sayir bakumuna kujikabaya katenda mwana katenda shandi kaka ina chilinji wewe bakumuna kujikalamba mwananga na waka kujikani paswa muchandao ukadile wimanyina mwana wajitunga jetubani kapechi bukalengwa abadu bato wewe chala mwana wewe upende chisekeji wewe umujamu bakwangati kujimpumbu nijishina wabu ujo yawu wewe bakwangati ni bafu bosi bakwangati muju wendamu mundu mobwe bwakene lufula kafu tetemelo mangwe bakafu lufula amasanju uyongole nempesa mubilamu wewe chala mwana ujupende chisekeji wana bukalenge bumbo kujinzambi chito muchama mwe chimata mashini eyo batu Chala mwana wewa wanyika kuboleshi chala kachete tubatu lele tumvoni ba president batuko katutumanyi kumone bu president bu bwa chisekeji budu busangishe buto nishe mwana wakwa musha ngenda ndonda bwa kuyemu kwenda kutangile malwa IDPS wewe wanyika kuboleshi uyani muju ya munyufa wewe chitalucheba nyichi kila njinje bachibandila kujibanda mama o tala ye kuna ndoki kamulaso kalala teni kujimbwa teni mpukumu mukalala kaka de son pété kimala kwa kupotela chilombo wewe ujimakumana shina mwaru uji chilombo mulenga wewe ujimena wakulezi kubantwani babala bakazi benda kubale nikawe waka kena mponka zika maja katika talule tubelu kanyika tubelu kenda butaka udusikopotela nganyi kawa winjila tozana yote na suka wewe ulo angate bisaka bebe uyine kabila mu Rwanda ulonde oliva akuteka nikano nabanyane nende kabila ikalu kwangata kabone Chalo tutukwambila nunkweo bukalenge bwa nzambi mufile bukalenge bubwani mwana wa mwene Kongo yonso apete jitalala kabone bukalenge bwekala bwano ebunguluba mukongoto mbukalenge bwa mwana ujibateka bukalenge bwa mwenzi bwana tusangisha kajilelo wewe ujusikima ine bukalenge kayanda ke Jinkwambila bwane mulumo uti nenda buteka mashala mulumo webanyi uti mkati muziki tani bana banayi Mario kababyo mabyangu masanji wandi umujisha wa ujufulufulubi wa umboni kula kapanshi wa mfo imbu kwenza masanji amen